A movie kipat pat chun pasal gollhang khat hi jan khangkim ahin, jam kitin hung jam in ahi. Ibola hung jam ham itile, ama chu creepers thilhapa chun ahin del ahi. Ama chu khut a chem khat ahin kichoi in, lhei kitin ahung lhei in ahile, kal khat amu phat in, ama langa chun lhei kitin ahung lhei in, alhun ding kon cha hin creepers chun akilhoh tan ahi. Creepers pan gollhang pa atha jou jou chun, kal chunga chun achem le creepers pa khut lang khat lang chu ahung kilhan ahi. Hiche jou kum 23 ache kit tan, hiti chun town khat ahung kimu kit tan ahi. Hichea chun police ho dimset mo, aum uvin. Police ho chun gari sung khat hi ahong uvin ahile, thilong dimset amu kit tauvin ahi. Hiche gari chu creepers thilhapa chu ahi. Police ho chun torchlight akichoi uvin, asung lang chu agave uvin ahile, thilong tamtah ana kijam ben ahi. Police khat pa chu agalut in ahile, kotthang chu ahung kikam loi chel in, police pa chu asun vang tan ahi. Chuin police pa jong chu athi lo tan ahi. Hiche thilhapa gari sunga chu trap dimset kikoi ahi. Hiche thilsoh pettah chun hunter khat ahung in, hichepa chu amin Sheriff Dan akitin ahi. Sheriff Dan in police ho koma aseina, kei hi phat sot tah creepers pa that dinga nung kajui ahitan, aumna jong kahe e, kaseipeh thei ahi, ati tan ahi. Chujou chun police pa chu akigel in ahile, Sheriff Dan chu tahsan thei ahi nai ti phat chun, hiche creepers pa umna mun jon dingin agari sunga chun ahung toudoh khom tauvin ahi. Hiti chun creepers pa gari jong chu ahin hendoh tauvin ahile, chupettah chun creepers pa chu ahung tan ahi. Agari chu achamchama kitol thei ahijeh chun, police te gari a pat chun ahung lhei lha in, achunga chun creepers pa chu ading tan ahi. Chuin creepers pa chu ahung leng jel in, hiche police officer pa chu ahung man tan ahi. Aloinu chun aga huhdoh in meithal a kap gon ahile, hiche thilhapa chun ahin ve in, nakap le nang jong hitia kabol ding ahi, tin akhut chu apei tan ahi. Numeinun thilhapa chu akichat jeh chun, hiti chun akap tapon ahile, thilhapa chun pasalpa chu akilhoh mang tan. Numeinun iti del vang chun adel pha tapon, hiti chun agal vet tho tan ahi. Hiche jou chun numei ateh ateh khat hi akimun ahi. Hiche tehsepinu chun pasal gollhang khat hi akimupin, hichepa chun, neilou a thilhapa khut chu galadoh in lang leh mangin, achuti lou le nang jong hung tha ding ati tan ahi. Hiche gollhangpa chu tehsepi a dinga achapa ahi. Akipatna langa thilhapan ahin del a, athapa chu ahi. Atha petna chu aman jong chem akichoi a chu, hiche thilhapa khut lang khat lang chu avat lhahpeh man ahin, chea chu lou a chu akhut lang khat kihol a hung ding ahi thilhapa chu. Chuchun gangchel in gaholdoh loi in lang, galeh mang loi in, tia chu tehsepinu koma chu ahin sei ahi. Hitia asei phat chun tehsepinu jong chu achen, a tractor va chun thilhapa khut chu agakaldoh tai. Ajing hin gollhang keh athoh themkhat bike a hung kitol ho hi ahung uvin. Amaho chu lampia hung nauva hin, lampia chun gari, creepers pa gari chu amu tauvin ahi. Amaho chu gollhang hung kiledoh til lai ho umchan athouvin, hiti chun kiphaosah tah in aum uvin, eltol nopmam abol kei uvin ahi. Thilhapa gari amu chun aveuvin, aseiseuvin, anuisat in, chu ama mi thatna mi pulele chu, mithi pulele chu atiuvin, atot chavei deh tauvin ahi. Chuin pasal khat chu anopmam kei in, hiti chun amalang agachen, songa chun gari mai chu asep in ahile, song chu hung nungchon in ama mai jong chu akha kit tan ahi. Chuphat chun ama jong chun hiche gari vang hi thilha um mong mong e ti het phat un ahung kichan, thipchan in aum tan ahi. Alangkhat langa gollhang khat pa jong chu kot koma agading in ahile, kot hung kihong in, chun aveuvin ahile, thilong dimset ana kijam in, chuphat in amaho jong kichauvin anung kin tauvin ahi. Hitia akin phat u chun amaho jong kicha val behseh uvin ajam tauvin ahile, ajam pet tah chun anung langa halpun thalpi khat chu gari a pat in ahung lengdoh in, khat pa chu gari a lhai pet tah chu akap khan anung kai tan ahi. Hitia alenlhu pa chun aloi jong chu agache kit uvin, aloipa chu agahuhdoh got uvin ahile, ahuhdoh, lahdoh got pet tah chun gari chun ahin nungkai in ti chun aloipa chu akai lut lut jeng tan ahi. Gari bang chan chu ahin kai lhung tan, chuphat chun aloi ho chun aveuvin ahile, chupet tah chun thilhapa ahung leng lhung in, chuin amaho jong chu akicha val behseh uvin ajam cheh tauvin ahi. Chuin thilhapa chu gari chunga chun ahung ding in alha ahin jam in, aloi ho chu ave tan ahi. Chuin aloi ho chu ajam pet tah chun aman jong ating chan kikhor in, akhoa le ani tah in double kill abol tan ahi. Aloi khat pa chun bike akimat manin, bike a chu alen phei a le, alen pet tah chun thilhapa chun aga man tan in ahi. Thilsoh jouse chu tehsepinu chun ahin mudoh tan ahi. Chuphat chun ama jong chun alunggel a chun hiche thilhapa khut chu akivui doh le phante tin, hiche belcha khat chu akichoi in thilhapa khut chu aga vuidoh got tan ahi. Hitia vuidoh got laitah chun ama jong alung atheh in, hiche thilhapa khut chu aga tuh in ahile, ana ahin san, hiti chun ahung ngol penpen in aban in amit kang ahin leh in ahung ngol tan ahi. Chupet tah chun police officer pa le Sheriff Don Hunter pa jong chu ahung lhung chet lhon tan ahi. Chuin amani jong tehsepi a kon chun hiche thilhapa khut chu alahpeh lhon tai. Hunter pa jong chun thilhapa khut chu tehsepinu bol bangin aga bol kit in ahile, ama jong chu ahung ngol kit in hiti chun amit kang ahin leh kit tan ahi. Hiche jou chun Edison kiti nungah khat le aloipa chu hiche tehsepi te in a chun ahung lhon in ahile, in a chun koima amu lhon pon ahi. Amani jong kicha tah a um lhon laitah chun car window a chun mithi khat hi ahung kitat in ahi. Chuin amani jong akicha val jeng lhon in hiche mithi chu amu lhon phat chun apeng jeng lhon tan ahi. Amani jong kicha tah a um lhon laitah chun anung lang a hin thil khat ahung ging poh lah kit in, chuin amani jong aga kinunghei lhon ave lhon in ahile, Creepers pa chun mi ana that kit tan ahi. Chuphat chun amani jong gari chu start loi chalhon in jam ding ati got lhon laitah chun Creeper chu window a chun ahung ding kit tai. Creeper pa chun ani ana that got hinlah aveve kit in ahile, nungah nu Edison joh chu ahin deichat tan ahi. Chuphat chun ama hin hiche gari chu ason lhu in Edison chu akilhoh mangin, gollhang pa chu hiti chun achangin adalha tan ahi. Thilhapa chun Edison chu apo phei in agari sunga chun aga henglut tan ahi. Gari sunga chu iju langa gollhang chapang amat pa jong chu ana um in, chuin Edison toh chun akimuto lhon tan ahi. Hinlah thilhapa chu ahungin gari sunga manchah khat chu aman in, thilhapa chu athat tan ahi. Numeinu bouseh chu ahing hoi a ahitai. Alangkhat a Hunter pa jong nupinu koma chun, hiche thilha khut hi nang koma um le phalou ding ahi, chea chu keinin kapoh phei lhon ding ahitai, thilhapa chu kajui lhon ding ahi, ati tan ahile, gari in hiti chun ahung lhon tan ahi. Chupet tah chun thilhapa jong agari ahin kitol in hiti chun ahung lhai tan ahi. Chuphat in police officer pa jong thilhapa gari chu atayal akap in ahile adeu poi. Thilhapa gari nunga chun bomb tobang khat joh ahung lengdoh in, chuin amaho jong gangchel in apeldoh uvin ahi. Thilhapa gari chu ahung kinunghei in, hiti chun police pa gari chu atatse got tan ahi. Chuin police pa jong meithal in kap kit in akap in ahile adeu pon. Hiti chun police gari chu atat tan ahile, police gari chu alengthang jeng tan ahi. Chujou chun police pa le Hunter pa chu aning langkhat a hin bang ahin om lhon in, police pa chu meithal akichoi in hiti chun bang a chun achang lhih kei lhon tan ahi. Chupet tah chun Creepers pa jong chu ahung dingdoh kit tan, Hunters pa le police pa chu tha ding ahin ti tan ahi. Police pa chun amumu chun adingdoh loi chel in ashotgun chu alot in, hiche thilhapa chu akap in ahile, thilhapa chu adeu pon ahi. Chuin thilhapa chun police officer pa chu tha ding ahin ti tan, amanchah chun asep in ahile, police officer pa meithal laitah chu akhan aleng lhu jeng tan ahi. Police officer pa chu avom keh jeng tan, hol lhut ho abong tan ahi. Chuin thilhapa chun, vom jongle chun, Boipu, nang bou kadei pen e, tin tha dingin ahin del teitei tan ahi. Chupet tah chun Hunter Sheriff chun thilhapa chu akouvin, Vo thilhapu, langa hungin, mi hoimo naman hilou ham, langa kaum him e mi hoimo, atin asei in ahile, thilhapa chun, Nasei dih ngut e, tin ahung kihei in, tehsepu lang chu ahin jon tan ahi. Thilhapa ahung lhai pet chun hiche pasalpa Hunter pa chun ameithal chu lotsan akoi in, thilhapa chu angah tan ahi. Thilhapa chu ahung leng tan ahile, alen pet tah chun Hunter pa chun akap chan deh tan ahi. Chutia thilhapa chu brush a akap den vang chun thilhapa chu athi kit pon, Hunter pa chu a-op den in, hiti chun Hunter pa chu athat tan ahi. Amani kidel kah chun hiche police officer pa chun chance ana la in, hiti chun ana jam mang tan ahi. Police officer pa chu jam kit in ajam in ahile, hiche thilhapa jong chu ana mu kit tan, anung chu del kit in ahin del kit tan ahi. Alangkhat langa nungah nu Edison jong kicha tah a hita chu gari sunga chu atou pet tah chun thilhapa chu ahung chom lut in, abon in hiti chun athat got tan ahi. Thilhapa mit chu atui ti apha in, chuphat chun Edison in jong avetda val phat chun amit chu thih khat in asun in ahile, thilhapa mit chu langkhat lang chu achom lha tan ahi. Creepers in nasa akijit jit laitah chun nungahnu Edison jong chun chance ahin lan, jam kitin ahung jamdoh tan ahi, gari a pat chun. Thilhapa numeinu ajamdoh e ti ahet phat chun ama jong chu ahung lhai jel in, ahung leng gon ahile, alha langkhat lang chu atong tan ahi. Alha langkhat lang chu u langa Hunter pan akap lhah peh tai. Chuphat na chu ama jong chu leng thei talouva ta chu um nai tai. Chun ama jong atingcha chu ahin kimat in, numeinu chu akho kit in ahile, akho khel kit tai. Ajeh chu u langa numeinun amit langkhat lang akaldoh peh phat na chu athilmuna jong chu lhasam ahitai. Chuin thilhapa jong last upai a dingin achemcha chu ahin kimat in, numeinu chu athat got tan ahile, hitia athat got laitah chun gari lettah khat, truck lettah khat in ahungin, thilhapa chu atan in ahile, thilhapa chu aleng karah jeng tan ahi. Hitichun thilhapa chu aleng phei in ahile, ama chu mun khat a agachun, ahivangin imacha tikit pon ahi. Chuin numeinu chu ahin del kit in ahile, hitia ahin del laitah chun lampia chun thil khat amun. Chuin thilhapa chun aga ven ahile, thil kisun chu aven ahile, thilhapa chu athilbol jouse chu avel hih jing le ahe khat aum tai ti chu ahel hedoh tan ahi. Chuin thilhapa chu alunghang in, koi hia kei umchan, kaumna, kathilbol he koi ham tin alunghang tan ahi. Alangkhat langa numeinu le pasalpa jong chu akimuto lhon in hitichun akikoi lhon tai. Chujou chun numeinu jong mun khat a ache got tan, chuin pasalpa jong chun alhadoh kit tan ahi. Thilhapa jong alang tapon, hitichun thil jouse ahung thip tai tia akihet laitah chun, nupi khat Trish kitinu hi ahung phun in aman aseina, hiche thilhapa Creepers chun ka upa jong eithapi ahi, ama phu chu kalah ding ahi. Creepers jong chu challenge abol in, nahat le hungin kitham te tin aseiyin. Hitichun thusim chu hung kichai tan ahi. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye bye.